हेलो गाइस ngasi मैम की दमकता wari ma poduna laksari wari se kamaina tawbage habado मैम पुने taminasi मैम पुने khangminasi मैम मियोइबा हाइबसिदा यामना फतबसु लै अदुगा अफबसु लै अदुबु ngasi केस सिदा एक्यूज ओइरिबा नुपा सिबु फारगा पुरकपा मतमदा महाकी माइथोंग दा ताकिबा मम्मी अदुदा ममांग दा हाइकिबा फतबा हाइबदुगा अफबा हाइबदुगा अनिमक उबा फंग मरमदी महाक नोअगा लैखि येंगबदा यामना लांजादबा अदुगुमलबा नुपा अमनि हाइबा तारे अदुगा मनुंगददी मासा यामना फतबा मिसक अमा ओइगदोइने महाक मागी अपाम्बा फंगनबगिदमक्ता तौगेदा तौबा ngamba अमसु ओइरम्मेब अदुसु फतबा थबक्ता हाइरिबा नुपासा झारखंड की दमका सिटी दा लैबा सरुख हुसैन ने महाकना तौरमलिबा क्राइम सिगी मरमदा तारबदी मयामसु सोइदना ngakpa phawbigani महाकना तौरिबा थबकसिगा यामना चानदे हाइदना हाइगनी मागी मरमदा वाफम करा हाइबा तारगदी सरुखसि क्लास 5 फावबदंगदा तमहौबा नुपा अमनेब महाक दमका हाइरिबा मफम असिदा पेंटिंग की थबक तौबनी मागी मरुप सिंगा कोइबा चटपसु यामना पामजै मरुप सिंदुगी मरक्तगी मरुप अमगा पुंदुना मंगलान फावबदा सागलदबा थबक हाइबदी अदुंबा थबक मयामदा तौखिबनी वरी से दमकादा लैबा अंकिता सिंगी वारीनी क्राइम स्टोरी अमनी नुपी मचासिना सरुक से सुंया याखिरमदेब हाइबदी माना नुंसी हाइना फोंदोकपदो नुपी मचासिना सुंया यादबा हाइबा तारे था कया अमा सरुकना गर्ल्स हाई स्कूल दुदा हाइबदी माहि तमलिबा अंकिता सिंगदुदी याम कन्ना येलमी मंगोंदा हंजन हंजन ना कॉल तौसनदुना मरुप ओइसे हाइदुना याम कन्ना येलमी दुमाइ तौदना ngसागी सरुकसिना नुपी मचासिदा फ्रेंड ओइसी हाइदना हाइबदो ngसागी नुपी मचा अंकिता सेना सुंगे यादबदगिदी मंगोंदा किहनबगुंबा असिगुंबसि तौबा मु हौरखिब करिगुंबा नंगना आइगा मरुप ओइसे याद्रगदी आइना नंगबु हाटकनि हाइदना हाइखिब अदुगा 23 अगस्त तसु असुमना थोखिब नुपी मचा सेना याबा ngamloi हाइबदुदा नुपासा असहावबा फाथाबा ngamखिदेब नुंथांग अथिंगबदा तुमिन्ना लाक्तुना नुपी मचा असिदा पेट्रोल हाइजेंदुना मै थादुना हाटखिबनि अदुबु महाकना नुपीसिबु पेट्रोल हाइजेंदुना मै थारबा मतुंग कीदुना चेनखिदे मफमदुना लेप्तुना नुपी मचादुना लाव खोंगनेबा खांगबा ngamदबगी मिराव खोल हाइतारे अदुदो येंगगा तादुना लैबनेबा अंगपा वखलने चही 13 सुरीबी अंकिता से 12 काबदा ngairibनेबा महाक फ्यूचर द पुलिस फोर्स ता चंगबसु पामे मागी इमुंगदा मागी ममा मपू मबोक मनावपा अमदी मचे अमा लै मचे दुदि लहोंखरे मनावपा दुना लाइरिक तमदे मागी ममादी मतम खरगी ममांगदा लैखिद्रे ममा सेसु कैंसर नाबने लायंग बना मुंबई द लायंग बने लायंग बदसु सेल मयाम ममा चंखरबने इमुंग मनुंगसु नुंगाइबा नत्ति लोइनमक अंकिताना अंगांग ट्यूशन तौ तौरगा हाइबदी लोइना पूरिबा ngaktane लिसिंग अमा मुक अदमाइना फंगजबा हाइबा तारे मागी मपासु मिगी दुकान द थबक तौबनेबा मदुदगिदी पैसा यामना फंगबा ngamdi हाइ तारे चनी मुक चा मुक लिसिंग मुक अदमाइना नोंगमगी फंगदबसु यावेब अवाबदा लाई चंगबा काइना हाइनाबदो अदुगुंबनेबा मोइगी इमुंगदा थोकलिसे अदो इमुंगसिगी ओइना नुपासिना मोइगी युमदा खोंग थांगजलपसा अचौबदा सामु ओइरम्मेबा महाकना मतम कया अमा अंगांगसिदी येलम्मेबा मसिखक नतना थौदोकतो थोकट्रिमे ममांगदा नुमित खरनिगी ममांगदा नुपासा मयुमदुदा लाक्तुना इरांग सागलमखिब मरम असिना अंकिताना पुलिस कंप्लेन थांगलमखिब अदुबु सरुकी अंकल अमदी मयाम्बा लाक्तुना लाले हाइजदुना मफम मदुदगी पुदुना चटखिबने मदुगी मखा ताबदा नुपासे तुमिना लेरंबने अदुबु मागी हाइनाबिदु अमुक हन्ना तौरकलम्मेबे 22 अगस्त नुपासिना अंकितादा नंग हाटकनि हाइदुना किहनबदुदा अंकिताना मागी मपादा वाफमदो लोइना तमलम्मेबे अदुगीदा नोंगालगा मपाना पुलिस एफआईआर थांगलम्मे अदुबु सरुक अयुक्की पुंग मरी ताबा अदवाइदा अंकिता की कादुगी थोंगनावगी ग्रिलदगी अंकिता की मथक्ता पेट्रोल हाइजेंदुना मै थाखिबनि महाकना अहानबदा खल्लिबा पदारदा पेट्रोल हाइजेंदुना लंगजंदुना मै थाखिबनि मखातानासु पेट्रोल हाइजेंबा लेप्ते मरमदी मखाताना अंकितादु सीदना तोखिबा मा सुंपम पामदेबा अदुमाइ तौदना अंकितासु मसादा पेट्रोल हाइजेलकपदुदा महाकसा मिकअप थोकलखिब अदुमाइ तौदना मिकअप थोलकपदुदा ngसागी नुपासिना माइकेट चुर लंगसनगिबनेबा अदुमाइ तौदना सेकेंड फादना मागी मसादु साकपा होरखिबने महाकना मागी कादगी हेक थोलकपदा बकेट अमा उबा फंगे बकेट तुदा यावरमलिबा इसिंगदो थांगतुना मसादुदा लोइना हाइजले लोइनाना मयुमगी मिसिंगदो लाउदो हौदे अंकिताना पुलिस ता हाइखिबददी महाकना थोंगनावदगी सरुक अमदी मागी ममानबा
chotu khanga mayak sengna uba phangki nai asumna swai magi mamana baduna Ankita mai thana ba petrol puthok pasi supply to bane haiduna mai chaklaba Ankita bu magi yum thangna ba amadi magi family na thengna duna kan ki bane ba mahakpu Danka Medical College and Hospital da pukalaki Dr. Singh na haibada mahaki haksang dun 96% mukti chaena na unmain hai mathangi namita hospital sina Ankita bu Rajendra Institute of Medical Science haibadi RIMS ta refer tawkhibani masi Jharkhand gi khwaidagi chawraba hospital amani hospital adu dasu Ankita bu kanna na bahonaki adubu magi masadu 96% muk chaklabani na layeng duna mahak siram kedum asumna phibam siam na so phawbada accused saruki maithong dadi karino habado kaimta khangdabagumna inung nungai na dum lei haiba tare lela yengbado na dum yenga lei mangonda kibasu phawdaba mangonda kaimta phawdaba haiba tare konda police na saruk amadi chotu bu phaki Ankita na police ta akonba wahida mahakpu asugumna phibam sida tahalam liba sarukpu court na charapiba farsi tawbagi charakpiyu haidan hairam farsi tawbasi phawda yamandra hani masidagi henba charakpi gadabani Ankita na hairambada saruk na makoyge lairiba mafam dugi nupi machasingda nungtigi laknaba khaiba tawbasa mahaki hainabi nedana hai asumna su nupasina Ankita gi number mingondagi lauduna call amadi message tharakpa hoke thaudok si thok tringegi numit tarani gi mamangdagi mangonda message tharaga marup oisi haiduna takpa horakibani thaudok thokadabagi nungthang haibadi 22 August ki nungthang pung 9 tarakpa adwaida phone tawrakibani amadi wari sadragadi mahakna aibo hatkani haiduna tamlami madudani mahakna mapada tamkhibado mapana so nupasigi imung manunga wari sani haina hairambani madudagi tumkhraga nongalakpa adwaida isada karigumba amma phawraga sabasu phawrakhi aina mikap tholakpadadi saruk amadi magi friend do chenkiba urami loinana aigi isa chakpagi maisa khangduna leibado makoina yengduna laikibani aina ai baba ka da sange baba na aigi mai chaibado muthat piraga hospital da pukalakibani adana dumaina so hai police na Damka area sibudi section 144 panki loina na mafam duda special investigation team gauduna thidok na bakan honaki dok asigda mak sarkar da su haiki nupi macha dugi imung manung bu fajana tekta kaidana la henbiyo haidara Jharkhand gi mukhyamantri Hemanta Surendra nasu thaudok sida yamna nungaitaba phongtokpa oina imung sida 10 lakh pigani haiduna lakthoki Ankita gi family na lakh 10 sipini haiba matamda karigumba sarkar sina paisa je haujik pibagi mahutta icha layeng naba matamda piramnaba thoklabadi mahak hingnamba suya haidana hairami wahang amana thaudoksa asengbagi thokhandaba ngamgadra mara laiba nupa adubusu khamba ngamgadra masigi answer di yagani haibasini thoiba crime ja fatraba mindset chenba miyoina asuktam thikraba thaudoksincha thoankibaneba asumna nupi angangbusu marup oina natana nungsimanabagi namada kihanba kholhanba nupi mabu nungsi haiba pami haibada crime nati haiba yayeba adubu pamdre haibado hanjan pamdre haiba phawda hanjan adum yet pataragadi madudi fataba thabak amaneba madudagi tholakpa thodok ngakta oigadoineba masigumba khunai sida leiriba nupi kayabu yumdagi mapal thokpada insecure oiba imung manungda oigera natragana friend circle da oigera amade hekta haitare haiduk pangamdana adumaina leiba nupi macha kaya amasu yauri bane aduduna maram oiraga haiduk podo ngamhaudabana maram oire hairaga suicide tawraga siba mi me amasu yauri bane adum tawdana Ankita gi magi punsida thokiba thodoksa sisu amaneba sigumlaba case akoigi India sidana anamba yam thokalleba khangagasu masigumba sidagi kamaina thingani habududi akoise khangdabagumna adum tawweba makhata nasu adumak thokli adubu masi yam thuna samdokpa ngamwa oigani haina su thajaba thamli adum de kari khanbi menta haibiramo masi haibaglo ne nangasi gi warisi matang sida lo shenjarage matang gi warida muk mayam puna thengnarsi ya